Кризис вӑхӑтӗнче те предприятисене аталанма майсем туса памалла. Унсӑрӑн хысна та самай чухӑнланма пултарать. Ҫавӑнпа та кулленхи ӗҫ-хӗл валли илнӗ кредитсене бюджетран саплаштарма йышӑннӑ. Паян Михаил Игнатьев республикӑри чи пысӑк предприятисенчен пӗринче Химпромра пулса курчӗ. Хӑрушсӑрлӑх правилисене кунта ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ, ятарлӑ тумтирсӗр кӗртмеҫҫӗ. Ҫулран ҫул производствӑна ҫӗнетме тата сиенсӗрлетме 200 миллион тенкӗ укҫа тӑкаклаҫҫӗ. Ку цехра ҫулталӑкне 95 тонна водород перекиҫӗ туса кӑлараҫҫӗ. Ҫак хутӑшпа кӗпе-йӗм ҫумалли порошок тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ, ҫавӑн пекех пир-авӑра шуратаҫҫӗ, хими промышленноҫӗнче те ырласа йышӑнаҫҫӗ ӑна. Ытти шуратакан хутӑшсемпе танлаштарсан вӑл самай пахарах. Чӑваш Ен делегацийӗ Челябинскра пулнӑ май унти хут заводне те Ҫӗнӗ Шупашкартан водород перекиҫӗпе тивӗҫтерме йышӑннӑ. Ҫӗршыври чылай паллӑ кӗпе-йӗм ҫӑвакан порошоксенче шӑпах ку хутӑшпа усӑ кураҫҫӗ. Пӗрлешӗве кризис витӗм кӳмен тейӗн, ытти заводра ӗҫлекенсен шутне чакараҫҫӗ пулсан, Химпромра вара пысӑклатаҫҫӗ. Кунта тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине те ӳстерсе пыраҫҫӗ, апла пулсан тавар лайӑх сутӑнать. Производство кӑлтӑксемсӗр ӗҫлет. Раҫҫей тӗлӗшӗпе санкцисем йышӑнни вара республикӑри промышленноҫа аталантарма ҫеҫ пулӑшать. Бюджет тӑрӑх калас пулсассӑн вӗсем пӗлтӗрте бюджета мӗн укҫа, мӗн чухлӗ укҫа тӳлемелле пулнӑ налоговый служба урлӑ веҫех тӳлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн уҫӑ предприятисем, уҫӑ организацисем нимӗнле серый схемӑсам хӑйсен ӗҫӗнче вӗсем явӑҫтармаҫҫӗ. Кӑткӑс ӗҫлесе халӑхпа йӗркеллӗ килӗшӳ тупса пурса работодательпе, ӗҫ ҫынни коллективӗпе питӗ лайӑх шайра ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Рабочисемпе калаҫнӑ тӑрӑх вӗсем питӗ кӑмӑллӑ. Предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев кунта вӑй хуракансемпе тӗл пулчӗ. Цехра ӗҫлекенсен ӗҫ условийӗсене ӗҫшӗн мӗнлерех хавхалантарнине ыйтса пӗлчӗ.